Кузебай Герд со сыӵе персона, кудӥз милемлы тодмо просветитель кадь, и кудӥз асьме государственностьлы, Удмуртиялэн государственностьлы туж трос сётӥз, соин ик туннэ но ми быгатӥськом вераськыны удмурт кылын, адӟиськом удмурт кылэз постановкаосысь яке мукет интыосысь, быгатӥськом вообще вераны, милям вань Удмурт Республикамы шуыса. Кузебай Герд кема ке но ӧз ужа директор луыса музеямы, со одно ик ас сьӧраз трос экспонатъёс кельтӥз, кудъёссэ али но музей яратыса, утьыса возе, и адӟытонъёсаз озьы ик возьматэ туала арын но. Али музейын усьтӥськиз выль туспуктэм, адӟытон «Удмуртия. 20 век», кытын бадӟым инты Кузебайлы сӥземын, улонэзлы но ужамезлы. Мон оскисько, вуоз нунал, кылбурчиос сизьмаськозы. Азьло дыръя мар вал, со вал. Тэргаськонзэс вунэтыса, кызьы тулыс сайка выльсад, тӥни озьы ик сайкаса, выль кылбуръёс кылдытозы. Соку капчи луоз мылкыд, шулдыр луоз аран удыс, уз берть сюлэм, уз чигны пыд, сисьмем пож локан улэ. Удмурт калык пеймыт улэ, бурдъясь калык солы кулэ. Вуоз нунал, мон оскисько, кылбурчиос сизьмаськозы. Соку кизён пуды кутса, тэргаськытэк кизьыны потом. Огмес огмы мусо карса, пазьгом чебер зарни кидыс. Шулдыр луоз аран удыс. Гажан эшъёс, кытын киды, ӟечесь-а, вай чупасько. Мон оскисько, вуоз нунал. Шулдыр изёз аран удыс, кылбурчиос сизьмаськозы, соку чигоз ошкон гозы.